Mä ci nyier jiäk kɛnɛ dhɔl tekɛ leŋä. Ca cul lo̱w pärä kɛ dhɔl. Bikɛ jiäk kɛ nyier kɛn diaal bikɛ gaa dhɔl gaat maar ŋum la muan ti jiääk. Hä mɔŋä mɔ kuɛ jɛ kɛ ɣöö yɛn jiäkɛ. Kä nyier mi cikɛ jɛ muɔŋ kɛ gui̱diɛn kärɔ̱kiɛn. Muaŋ kɛ ni cul kɛn mur. Mi ci nyier jiäk cikɛ kiɛt kɛ kɛn mi ci ram ɔ riŋ ni gui̱dɛ. Ya, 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 ya. Cikɛ dɔɔr dɔɔr, cikɛ dɔɔr dɔɔr. Muaŋ kɛ ni nyin muɔŋ mɔ kɛn. Lakin pɛlɛ ni nyier ca la go̱r kɛ ɣöö nɛ mi na ni ti wi̱i̱diɛn ni ŋa̱c kɛ kɛn. Ca go̱r kɛ ɣöö ba ŋa̱c ram mi dɔ̱ŋ. Okay? Mi ci jɛ nyier muɔŋ kɛ nyama di̱n duɔr cul plan tɛnɛ. Ha? Kä mur nyaŋ tɛnɛ ni nyaŋ ca kɔ kɔ lom nɛ nyama la wi̱i̱ kɛ nɛ kä la pay nɛ kä la ti na kɛ jɔw ca kɔn thäp ŋa̱ni ca kɔn lɛn di. Lakin mi ci la mi ci nyier bi jɛ tekɛ kidɛ, tekɛ kidɛ, tekɛ kidɛ. Ji̱n ŋɛr mi ci ben ci bä thiec. Gar nyier inyɛ mar gar aŋu mi dɔlɛ ca dee mi lär ji̱ kɛn ba wä la̱r ji̱ mi nanan mi caŋ ni jɛn. Lakin kä mi ci kɛ jɛ kärɔ̱kiɛn muɔŋkɛ. Ya, ya, ya. Bä ni nyaŋ ŋi̱n mɛ ɛmɛ cɛ kɛ jɛ tekɛ kidɛ bɛ kuɛɛr la mɛrkɛ. Nyier inyɛ mar aŋu mi dɔlkɛ pa nyama di̱n mi dɔlkɛ nyama di̱n dɔlkɛ nɔ ca wee cul plan kiɛ cul col kiɛ cul ŋa ɛ di̱tdɛ. Bɛ rɛ nyɔn ɛ kiɛt, bɛ rɛ nyɔn ɛ kiɛt. Okay? Pär ɣöö nyam tɔ̱ muɔŋ ni cul, muɔŋ ni cul, muɔŋ ni cul. Cakɛ jal a gueth ɛ nyier ni gueth mɛ nɛn, okay? Cuŋ wa area diɛn cikɛ kɛɛl kɛn nyɛn area na nyamɔ. Nyam mi bi la jiɛn ni kä area diɛn. Wa kɛ nyier mar, wa ku jɔw ta̱a̱ nyɛ kɔŋ, kiɛ wa ŋä lɛl ni nyɛ kɔŋ, nyɛ kɔŋ tɛ muɔŋ mi gɔaa, tɛ muan ni gɔw ti la lär ɛna. Lakin kamdiɛn kɛ dhɔl. Ca nhɔk ko a ba la nyuɔk kɛ dhɔl kɛn. Okay? Lakin nyier muan ni kɔn muaŋ kɛn kärɔ̱kiɛn. Leny kɛ nyier ti la baba ti a nyɛ dhɔl ti. Ko nyier mɔ nɛn kä mɔ ti di̱t ti a ŋa̱c kɛ kɛn. Ti a kual a kuɔr kɛn kɛn. Tɛkɛ ti di̱t ti ŋa̱c kɛ kɛn ti canɛ ŋäc kɔn ŋuɛ̈ni. Okay? Nyier bikɛ jɛ ŋa̱c kɛ ti di̱t kɛn ti liŋ kɛn nyin kɔn kɔn ŋuɛ̈ni. Lakin ca la go̱r kɛ ko̱r ɛnɛ a ba nyuɔ̱th wan a kɛn. Ko ciek a gua̱n puɔ̱nyni, ciek a gua̱n kurä. Okay? Ciek a nyin ciek gubä la ma tɔŋ ti a kɛl yɛn jɛ. Ciek a nyuɔ̱th culunɛ ca la guiy te dɛ la guiy kɛ thar waŋdɛ nyin gar ma di̱n ŋu, nyin gar ma ŋu, nyin gar ma ŋu, hä, gar ma ŋu, nyin gar ma. Nɔmɔ nɛ ci mi dee ma ka̱c yɛ. Ama ŋa̱c mi te kä regime dan, ama ŋa̱c mi te wi̱i̱ dan. Kɛ kɔn ŋuɛ̈ni. Kɛl kɛ nyier ca la nhɔk ba rɔ kɔn la thuɔ̱k bä. Te tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈ni te a thi̱n bä. Mi ci nyal mur lɛ kɛ bia la ga̱a̱c yɛn ŋuɛ̈ni. Oh, nyama di̱n ŋu la muŋ ni muan ten, hä? Nyama tɔ̱nɛ cikɛ gɔw. Kä ma̱a̱nɛ kɛ. Lakin canɛ la go̱r nɛ ko banɛ duundan. Ba ŋa̱c ji̱ duëël. Kiɛ banɛ duŋ ji̱ duëël ti lɔcdiɛn banɛ ŋa̱c, canɛ la go̱r nɛ. Lakin cu pek ni ɣöö kɛ lɔcdan ŋa̱cnɛ kɛ, ŋa̱cnɛ kɛ.